E performance di hotel, no solamente nos ta satisfecho ku e kantidat di turistanan ku ta bini Aruba, ku ya kaba ta surpasando e nivel di 2019, sino nos ta ku hotel tambe nan performance ta sumamente positivo. Si nos wak luna di ougùstùs, e average daily rate, e ADR pa luna di ougùstùs ta $289 pa un average. Esaki ta un kresementu, un oumento di kasi 22% den komparashon ku aña 2019, ke men average ku turista ta paga pa un kamber pa anochi a oumentá ku kasi 22% den luna di ougùstùs. E RevPAR, ku ta un di e indikadónan mas importante pa midi e kalidat di turistanan ku ta bin bo pais, ta e revenue per available room, den luna di ougùstùs ta $238,52 cent, na 2019 ta $206. Esaki atrobe un oumento di 5,4%. Banko Sentral tambe ta indiká ku ta turistanan afluente ta biniendo Aruba konforme nos maneho, konforme nos vishon. Paso e tourism receipt, e kantidat di plaka ku turista ta laga atras, tambe a mira un oumento i naturalmente hotel tambe ta sinti esaki, ku nan por pone nan kamber na un rate mas haltu i esaki ta wòrdu pagá pa turistanan ora nan bin Aruba. Si nos wak e promé 8 lunanan di e performance di hotel, naturalmente nos no a yega den tur kategorianan e nivel di aña 2019, paso esaki ta debí simplemente na hecho ku aña habri, aña 22 a habri ku sifranan hopi abou pa loke ta trata hotel. Ora nos wak, por ehèmpel, luna di yanüari, RevPAR na 2019 tabata $304 i den luna di yanüari tabata solamente $172, un kaida di 45%. Den febrüari tin un kaida di RevPAR di 30%, den mart tin un kaida di 13%. I nos tambe mira e kambio aki, meskos ta stayovers, entrante luna di aprel, te ku luna di ougùstùs, bo ta mira kon e RevPAR a keda oumentá luna tras di luna, tras di luna, tras di luna, ku double digit, i esaki ta un indikashon kaba ku ora aña 2022 sera, pa hotel tambe, nos ta yega hopi serka di sifra di aña 2019, apesar ku e luna di yanüari, febrüari i mart no tabata dje alentador pa hotel. Pero nos ta hopi satisfecho ku no solamente e kantidat di stayovers ta yegando nivel bèk, pero tambe e performance di hotel, e resultado ta papia pa nan mes ku nos ta yegando bèk e nivel di aña 2019 i surpasando esaki. Esaki ke men ku hotel tambe ta disfrutando di e kantidat di turistanan ku ta bini Aruba, paso nan tambe ta generando mas entrada pa motibu ku e rates nan ku nan ta ofresiendo na nan turistanan ku ta hospedá na hotel.